Sino sasagot? Sino sasagot? Sino sasagot? Kahit sino. Ako kahit sino. Sige. Yori, sali ka. Papahula. Motolite. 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 Sana, Bella. 5, 4. Ayun na, motolite. Asan? Ayun. Hindi, just lang. Okay, pares 1-1 na kayo. 1-1. Malupit eh. No open. Now open pala eh. Oo. Di ba ibig sabihin yun? Sarado na, Bella? Sarado yun. Ikaw na, Bella. Pahula ka. Taxi. Huwag yung madali lang. Sige. Ay, yes po. Opo, pang-adults lang kami. Pang ano siya, pang... Dayo! Ayun na nasa bus. Papay. Sige na, mahula mo rin yan si Kira. Ikaw na, Kira. QC. Mamaya, marami naman Ano? ang QC. Tingnan ko kung may QC daw, QC. ibang design na pinadala. Saan QC? Patay tayo dyan, mga tatay. 5, 4. Hello. Paskong QC. Naglalabo. Ayan. Ano? Talo na. Ay, no, Bella, oh. Ayan yung Paskong QC. Saan? Nasagot. Ayan. Nasa puno. Nasa puno. Dala hotline. Akala ko Q at saka C. Ayan ang QC. Ayan ang Tagalog word ng QC. Kyoksi. Kiox. Papahula ka na, Bella. Olto. Hanap yung word ng QC. Ako naman. Ulit. Ako na! Si Bella muna, si Bella. Ay, ka magpahula. Kailangan makikita, Bella. Baka ano yun. Iwanan na. Nalisan mo. Bago pa malagpasan. Ay, lang hintayin na muna natin mag-stop. Yan, nag-stop muna. Ganyan pa. Ayun na, nandun Dunlop. Ay, sana na sa isip ko eh. Ay, lang, hindi ko naman sabi mabilis eh. Bilis. Ayun na, Huwag mo na Castro. titingin na, Kiro. Ayun na, Castro. Tanga, Castro yan. Quality house paint. House paint daw, house paint. Huwag mo titignan, Bella. Ano? Ano yan? Ano yan? House paint? House paint lang daw. Ano house paint? 5. Ayun na! Ayun na, nandun o. Quality house paint. Trito. Ay, ka na, Kira. Quality. Kulto daw, kulto. Ikaw, Kira. Jaywalking. Dali. Nasaan jaywalking? X-infinity. Ay, X-inity. Uy, jaywalking. Xfinity daw, Xfinity. Asan Xfinity? X-inity. Bilis, Bella. Ayun. Huwag ka maingay. X-inity. Ayun o! Nandun o yung color red, tas may white. Color red daw. Color blind. Red yan, may white. Hindi na naman. Mali! Sabihin yung red. Saan yung red? Wala nga red. Baba, white. Ayun na white. Blue yun, Tapos blue. blue. Kaya nga, Blue, white. white. Blue tsaka white. Ay, Hindi kayo ko naman, naman Bella. nakita na maayos nakaharang yung white eh. Nakita pula. Ang bobo. Saka yung bobo. Oh. Ay, ikaw, Bella. Hindi Pahula ko ka na. nakita. Oh, all three. Pahula ka na. Huwag ka na magalit. Blind pala to si Bella. Bilis, sige. Pahula ka. 61 Bella. 58. 57. Sana. 52. 52. Bella, 25.65. Ay, 29 pala. 29. Bulag yung mga. Kala ko, hindi pwede. Bridget. Ay, di na. Bridgestone. Bridgestone. No. Bridgestone. Bridgestone. Kala ko Bridget eh. Ang gulo natin. Ringer. Kalapasan na Si natin. mama, ang hina po may natawa sa Bridget. Yung siya magsasabi pero siya rin sasagutin ako. Si Choy, ano yan si Choy? Si Chong yan, si Chong. Bilis na, Bella, pahula ka. Dapat yung malayo yung paningin mo. Kasi nung mag-ano siya, hindi na-stop siya. Started the motor. No ay tay. Ayun na, no ay tay. Ayun na. Royal assist.
Wonder Homes. I wonder how. I wonder why. Curtains FRS. FCR. ALX. Andox. Donsi yan. Gagi. Petron. SM. Fade away. Hideaway. Jollibee. Gaya. Jollibee. Ayun na, mag-stop dito, mag-stop. Jollibee. Kenway. Ayun na, yun ang black intersection. Bilis, pahula ka na, Bella. Ay, tata, may mga bago ito. Jollibee. Proven. Lassie. Agla. Cobri. Cobra. Cobra. Sobra yata. Barrio Fiesti. Bungalo Vista. Baba, Superview. Hollywoods. Pero hanapin mo Superview. Carwax. Macdo. Nandun na. Macdo. Big Birds. Big Birds. Saan na? Macdo. Ayun na. Shin Korean Mart. Ayaw naman eh. Brittany Square. Bunggo. Asan yung bunggo? Bunggo ako. Bingo. Doon na may nabunggo na sasakyan. Ito. Video. Meral ko. Sa